Halo guys, kali ini aku mau bikin ayam goreng terasi daun jeruk. Yuk mari kita bikin. Pertama haluskan bawang putih, cabai besar, terasi, telur, tambah sedikit air. Jika sudah, siapkan ayam yang sebelumnya sudah dicuci bersih. Masukkan bumbu halusnya, tambahkan tepung terigu, tepung maizena, garam, kaldu, merica bubuk, daun jeruk potong-potong kecil-kecil. Aduk hingga tercampur rata dan diamkan sehari. Nah, ini sudah sehari. Lanjut kita goreng ayamnya. Goreng hingga kecoklatan, kalau sudah angkat dan sajikan. Selamat mencoba.